lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Dieu le Père, notre Seigneur Jésus-Christ, qui, par amour, fait de nous ce que nous devenons. Bien-aimés frères et sœurs et amis, bon matin, bonjour, que sa paix, sa grâce en soit sur vous toutes et tous. Nous voici arrivés à la phrase ultime quant à la nature de l'amour. Il s'agit de l'affirmation biblique que l'amour ne périt jamais de l'apôtre Paul. Cette déclaration puissante évoque la nature éternelle et inébranlable de l'amour. Dans le contexte des Saintes Écritures, cette phrase souligne non seulement la résilience de l'amour humain, mais encore la profondeur de l'amour divin. Je me penche donc sur les implications de cette affirmation en explorant ses racines bibliques, ses significations et son impact sur notre vie quotidienne. Prions. Seigneur Dieu Tout-Puissant, l'Éternel des armées, merci infiniment pour ce nouveau jour. Tu nous le donnes par amour. Nous voulons te témoigner toute notre gratitude pour les soins prodigués au cours des dernières 24 heures. Mais Seigneur, toi qui es la source de tout amour, nous te prions aujourd'hui d'écouter notre cri et d'y répondre selon ta sainte volonté. Accorde à tes enfants bien-aimés en ton Fils Jésus la grâce de travailler sans relâche pour que l'amour ne périsse jamais dans nos cœurs. Donne-nous, Seigneur, la force de surmonter nos différends, la sagesse de voir au-delà des conflits et la compassion d'accepter de servir notre prochain. Que nos actions soient guidées par la bienveillance et nos mots remplis de douceur et de vérité. Seigneur, fais de nous des artisans de paix, des semeurs d'amour, des bâtisseurs d'harmonie. Que chaque jour soit une opportunité de nourrir les liens qui unissent l'humanité. Nous te confions nos peines et nos luttes en te demandant d'éclairer notre chemin. Que notre quête soit celle de l'unité et que par ta grâce, l'amour demeure en nous pour l'éternité. Merci, bon et tendre Père en Jésus-Christ. Merci. Amen.
Dieu l'amour éternel à mon cœur s'est fait connaître, et je sais qu'il est réel par l'Esprit qui me pénètre. Toutes mes terreurs ont fui, une douce paix m'inonde, ô sécurité profonde. Il est à moi, je suis à lui, ô sécurité profonde. Il est à moi, je suis à lui. Mes péchés ont disparu, chassés comme une fumée, car pour moi Jésus mourut, de lui mon âme est aimée, sûr et fort de son appui, je repose en sa tendresse, et tout bas redit sans cesse, il est à moi, je suis à lui, et tout bas redit sans cesse, il est à moi, je suis à lui. À lui seul et pour toujours, l'enfer, la mort ni la vie, rien ne peut de son amour priver mon âme ravie. Que le monde soit détruit et que le soleil s'éteigne, Jésus vit et Jésus règne, je vis et je règne avec lui. Jésus vit et Jésus règne, il est à moi, je suis à lui. Merci Seigneur Jésus d'être à toi et toi à nous, à chacun et chacune de nous. Amen. Contexte biblique de l'expression. L'apôtre Paul, après avoir énuméré les caractéristiques de l'amour, déclare: l'amour ne périt jamais. Aux chrétiens de Corinthe, au chapitre suivant son épître, au 1 Corinthiens chapitre 13 verset 8a. Je vous rappelle que dans son texte, l'apôtre décrit les différentes manifestations de l'amour et les compare à d'autres dons spirituels tels que la prophétie, les langues et la connaissance. Il affirme que ces dons sont temporaires et qu'ils finiront par disparaître. Mais l'amour, en revanche, demeure éternellement. L'amour comme fondement. Dans la Bible, l'amour est souvent présenté comme le fondement de la foi chrétienne. Jésus lui-même a enseigné que l'amour de Dieu et l'amour du prochain sont les deux commandements les plus importants. Matthieu chapitre 22, verset 37 à 39. Jésus lui répondit: tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Verset 38. C'est là le commandement le plus grand et le plus important. Verset 39. Et il y en a un second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Matthieu 22, 37 à 39. Le Seigneur souligne ici dans ce passage que l'amour est au cœur de la relation entre Dieu et l'humanité, ainsi qu'entre les individus
dont vous et moi. Ton nom soit à jamais béni, Dieu d'amour, Dieu d'amour. Merci pour ton don infini, Dieu d'amour, Dieu d'amour. L'amour rayonne sur ta face, librement tu veux faire grâce. Pour nous ton cœur a de la place, Dieu d'amour, Dieu d'amour. Ton rôle d'angoisse est rempli, ô Sauveur, ô Sauveur. Par ta mort tout est accompli, ô Sauveur, ô Sauveur. Plus dévoué qu'un tendre frère, prenant sur toi notre misère, tu nous ramènes à ton Père, ô Sauveur, ô Sauveur. Qui voudrait s'éloigner de toi à jamais, à jamais, et demeurer sans Dieu, sans foi, à jamais, à jamais, acceptant tout ce don suprême. Venons à celui qui nous aime, son salut restera le même, à jamais, à jamais, à jamais, à jamais. Signification de l'amour éternel. L'amour de Dieu est souvent décrit comme inconditionnel et éternel. Dans le livre de Romains, il est dit que rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Cet amour transcende les circonstances, les échecs et les péchés. Il est un amour qui pardonne, qui guérit et qui restaure. En ce sens, l'affirmation « l'amour ne périt jamais » nous rappelle que, même dans les moments les plus sombres, l'amour de Dieu est constant et fiable. L'amour humain. L'amour entre les êtres humains
bien qu'il puisse être affecté par des conflits, des malentendus et des séparations, possède également une dimension éternelle. Les liens d'amour que nous tissons avec nos proches peuvent perdurer au-delà de la mort. Les souvenirs, les valeurs et les enseignements que nous partageons avec ceux et celles que nous aimons continuent d'influencer nos vies et celles des générations futures. L'impact de l'amour sur la vie quotidienne, résilience face aux épreuves. L'amour a le pouvoir de soutenir dans les moments difficiles. Que ce soit l'amour d'un partenaire, d'un ami ou d'un membre de la famille, ces relations peuvent nous donner la force nécessaire pour surmonter les défis de la vie. L'affirmation l'amour ne périt jamais nous encourage à cultiver ces relations et à investir dans l'amour même lorsque les temps sont durs. Béni soit ton nom dans le lieu de bénédiction où s'écoule ta provision. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom quand je suis dans le lieu désert et que je marche solitaire. Béni soit ton nom. Tous tes bienfaits envers moi, je te louerai. Et dans les temps difficiles, je redirai. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit ton nom. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit ton glorieux. Béni soit ton nom, quand sur moi brille le soleil, que le monde tourne à merveille. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom, quand l'épreuve vient me former, quand je dois tout sacrifier. Béni soit ton nom. Béni soit
Seigneur, tu as donné. Seigneur, tu as donné. Seigneur, tu as repris. Malgré tout, je dirai que ton nom soit béni. Seigneur, tu as donné. Seigneur, tu as repris. Malgré tout, je dirai que ton nom soit béni. Seigneur, tu as donné. Oh oui, Seigneur, tu as repris. Que ton nom soit béni. Béni soit le nom du Seigneur. Béni soit ton nom. Béni soit le nom du Seigneur. Béni soit ton glorieux nom. Béni soit le nom du Seigneur. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom. Béni soit le nom du Seigneur. Béni soit ton glorieux nom. Béni soit ton merveilleux nom, Seigneur. Béni soit ton saint nom, mon roi, mon roi. L'amour, un appel à l'action. Reconnaître que l'amour est éternel nous pousse également, bien-aimés de Dieu, à agir avec bienveillance et compassion. Cela nous rappelle que chaque acte d'amour, aussi petit soit-il, a une valeur et peut avoir un impact durable. En choisissant d'aimer, nous participons à quelque chose de plus grand que nous-mêmes, contribuant ainsi à un monde où l'amour peut véritablement prospérer. L'affirmation « l'amour ne périt jamais » est une vérité profonde qui résonne à travers les âges. Elle nous rappelle que, malgré les défis et les épreuves de la vie, l'amour reste une force puissante et éternelle. Que ce soit l'amour divin qui nous enveloppe ou l'amour humain que nous partageons, cette déclaration nous encourage à chérir et à cultiver l'amour dans toutes ses formes. En fin de compte, c'est cet amour qui nous unit, nous soutient et nous guide sur notre chemin. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Ce Papa d'amour. Amen. Si je parle les langues des hommes et des anges, mais n'ai point l'amour, je suis comme les reins qui songent, une cymbale qui teinte, un bruit sans âme ni cœur, sans amour en mon âme, je ne suis qu'une erreur. Si j'ai le don de prophétie et perce tous les mystères, si ma science est immense, ma foi déplace les terres, mais sans la charité, je ne suis rien qu'une ombre vaine, un souffle éphémère, une existence sans peine. Si je distribue mes biens aux pauvres et aux démunis, si je livre mon corps aux flammes, sacrifice accompli, mais si l'amour me manque, tout cela ne sert à rien. Un geste vide de sens, un chemin sans lendemain. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. Elle n'est point envieuse, elle est humilité. Elle ne se vante point, ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête, elle est pure et belle accueil.
Elle ne cherche point son intérêt, ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point le mal, son amour est sans fin. Elle se réjouit de la vérité, elle excuse tout. Elle croit tout, espère tout, supporte tout autour. Aujourd'hui nous voyons au travers d'un miroir obscur. Mais alors nous verrons face à face sans détour. Je connais imparfaitement, mais alors je connaîtrai que moi-même je suis connu. Le mystère s'éteint. Lorsque j'étais enfant, je pensais et parlais comme un enfant. Mais devenu homme, j'ai mis de côté mes anciens penchants. Ce qui est partiel disparaîtra lorsque viendra le parfait. L'amour seul demeurera, éternel et parfait. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. Elle n'est point envieuse, elle est humilité. Elle ne se vante point, ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête, elle est pure et bel accueil. Elle ne cherche point son intérêt, ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point le mal, son amour est sans fin. Elle se réjouit de la vérité, elle excuse tout. Elle croit tout, espère tout, supporte tout autour. Maintenant demeure la foi, l'espérance et la charité. Si je parle les langues des hommes et des anges, mais n'ai point l'amour, je suis comme les reins qui songent. Une cymbale qui teinte un bruit sans âme ni cœur, sans amour. En mon âme je ne suis qu'une erreur. Si j'ai le don de prophétie et perce tous les mystères, si ma science est immense, ma foi déplace les terres. Mais sans la charité, je ne suis rien qu'une ombre vaine, un souffle éphémère, une existence en peine. Oh, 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 oh. Si je distribue mes biens aux pauvres et aux démunis, si je livre mon corps aux flammes, sacrifices accomplis, mais si l'amour me manque, tout cela ne sert à rien. Un geste vide de sens, un chemin sans lendemain. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. Elle n'est point envieuse, elle est humilité. Elle ne se vante point, ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête, elle est pure et bel accueil. Elle ne cherche point son intérêt, ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point le mal, son amour est sans fin. Elle se réjouit de la vérité, elle excuse tout, elle croit tout, espère tout, supporte tout autour. Aujourd'hui, nous voyons au travers d'un miroir obscur. Mais alors, nous verrons face à face sans détour. Je connais imparfaitement, mais alors je connaîtrai. Comme moi-même je suis connu, le mystère s'éteint. Lorsque j'étais enfant, je pensais et parlais comme un enfant. Mais devenu homme, j'ai mis de côté mes anciens penchants. Qui est partiel disparaîtra lorsque viendra le parfait. L'amour seul demeurera éternel et parfait. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. Elle n'est point envieuse, elle est humilité. Elle ne se vante point, ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête, elle est pure et bel accueil. Elle ne cherche point son intérêt, ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point
vérité. Elle excuse tout, elle croit tout, espère tout, supporte tout, tout. Rien ne meurt, la foi, l'espérance et la charité. Ces trois choses sublimes, source de vérité. Mais la plus grande des trois, c'est l'amour infini, le don suprême de Dieu qui nous unit pour la vie. L'amour, l'amour, remède à toutes les douleurs. L'amour, l'amour, qui dure au-delà des heures.